Куыстдӕттыны армукъаты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Уыимӕ кӕм арӕзт ӕрцӕуынц армукъатӕ, уыцы бынӕттӕ дӕр къаддӕр нӕ кӕнынц. Радон хатт та адӕмӕн куыстдӕттыны республикон комитет Ӕрӕфы районы сарӕзта армукъа, бӕлвырддӕр та Цыколайы. Архайджытӕн фадат уыд равзарын алыхуызон дӕсныйӕдтӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм хуызы армукъатӕ конд цӕуынц нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Мамӕ кардзудӕй еуонӕн арфӕ кӕнӕн, иннӕ райарфӕ кӕнун мӕмӕ фӕндуй нӕхе занятости косгутӕн еуонӕй дӕр Хуцауи саразиуон. Куыстагурджытӕ бирӕ. Ахӕм хъуыды иумӕ дыууӕ хатты нӕй фехъусӕн адӕмӕй, уыимӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйы районты ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕуты нӕ, фӕлӕ ма нӕ горӕты дӕр. Ацы ахсджиаг хъуыддаг ӕмбаргӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы нӕ республикӕйы хицауад Цӕгат Ирыстоны районты аразы армукъатӕ. Уым алкӕмӕн дӕр йӕ бон равзарын у цавӕрдӕр куысты бынат ӕмӕ ацӕуын сӕрмагонд ахуыртӕм. Ахӕм фадат абон фӕци Цыколайы бынӕттон цӕрджытӕн дӕр. Ярмаркитӕмӕ нӕхе фӕццӕттӕ кӕнӕн адӕн нӕмӕ куд фӕццӕунцӕ, уотӕ син фӕззӕгъӕн, что нӕмӕ ярмаркитӕ уодзӕнӕй, удта Инстаграме объявлени раттӕн, газет Ирӕфи дӕр равардтан объявлениетӕ. Ма сӕ уотемӕй фӕпприглашать кӕнӕн ярмаркӕмӕ. Адӕймаг ку рбацӕуй дӕр кӕсуй бал ваканситӕмӕ, ма кӕчи ваканси хъӕбӕрдӕр синтересовать кӕнуй, уомӕ ба бацӕуй ечи адӕймаг, ечи работодатели хӕццӕ радзоруй. Ма и куст ӕ зӕрдӕмӕ ку фӕццӕуй, удта ин направлени раттӕн работодателям. Ӕрӕфы районы куыстдӕттыны комитеты фӕрцы ныр дыккаг хатт арӕзт ӕрцыд радон армукъа. Районы культурӕйы хӕдзары ӕрбамбырд сты куыстуӕтты разамонджытӕ, уӕгъд бынӕттӕ бирӕ, зӕгъынц уыдон. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕм не рбацыдысты. Цалдӕр сахатмӕ дзы уыди ӕрмӕстдӕр цалдӕр адӕймаджы, фӕлӕ уӕддӕр Цыколайы цӕрджытӕн ацы армукъа у бӕрӕгбоны хуызӕн. Саивӕй кодтой цыбыр концертон программӕйы. Ацы армукъатӕ тынг пайда сты адӕмӕн, фыццаджыдӕр куыст чи агуры, уыдонӕн. Уӕдӕ куыстуаты разамонджытӕ дӕр хъуамӕ ӕмбарой, цавӕр ахадындзинад ис ацы армукъатӕн, уый. Зӕгъӕм, мӕнӕ Цыколайы абон адӕмӕн сӕ бон уыдис равзарын бирӕ алыхуызон куысты бынӕттӕй иу зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр, куысты бынӕттӕ бирӕ, уыдоны хсӕн хуыйджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ, дохтыртӕ, бухгалтертӕ, ахуыргӕнджытӕ, инженертӕ, методисттӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уыцы куысты бынӕттӕ сты ӕрмӕст Ӕрӕфы районы нӕ, фӕлӕ ма Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Хъӕуы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ Цыколайы куысты уавӕр зӕрдӕхсаинаг у. Чкола хабаре дардӕй горӕтмӕ, уой хӕццӕ ба район ба никкидӕр. Ма адӕмӕн нуртӕккӕ тӕккӕ устурдӕр тохӕнджийнадӕ ӕй куст иссерун. Кусти гъуддаг уотӕ ма Советтон Цӕдес кӕдӕй нихалдӕй, уӕдӕй завод дӕр нӕбал ес, колхоз дӕр нӕбал ес, адӕмӕн кусти барӕ уӕхӕн фадуат нӕбал ес, ма архайунцӕ Мӕскутӕмӕ, ӕндӕр граництӕмӕ рандӕунцӕ, ма уоми агорунцӕ хецӕн куститӕ. Мах абони ба нӕмӕ ӕрцудӕнцӕ хъӕбӕр устур къуарӕй. Хуцауи саразӕ удӕгасемӕй дӕр ӕгайтдӕр ма адӕмӕн уӕхӕн бартӕ ма фӕрӕзнитӕ саккаг кодтайтӕ ма ке зӕрдӕмӕ чи гъуддаг цӕуй, уомӕ уӕхе бахатет. Ма се хабар бозоджан еу адӕймаг ку уа, бунат ку ссера, уӕддӕр. Ӕрӕфы районы ӕмӕ хъӕуы администрацийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕны дӕр арӕзт цӕудзысты ахӕм армукъатӕ. Уыимӕ ма сӕ уырны, адӕм арӕхдӕр кӕй цӕудзысты ахӕм бынӕттӕм, уый. Къутӕрты Айдӕ Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ.